Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no yog vas thib 23 lub 6 hli 2023 na, tam sim no wb nyob rau ntawm lub qhov dej txhawv no yom, qhov dej txhawv ntawm Nab Muas no. Ces kuv coj nej sawv daws tuaj peb mus nug seb tus txiv ntxawm uas Tsim Vaj no yom, wb tuaj nug ces lawv tias Tsim Vaj nyob ntawm lub tsev no no. Coj nej sawv daws peb mus nug saib seb puas yog lub no thiab. Tus uas hnub ib kuv thaij duab ntawm no yog ib niam txiv dig dig muag ntawm na. Ces nkawd tuaj mus nram teb tab sis mas tuaj saib seb nkawd puas tau los. Es muaj ib tug muam thiab ib tug yawm yij nyob rau Fab Kis teb no yom, pab tau ib qho nyiaj rau nkawd ces peb tuaj mus nug seb nkawd puas nyob tsev na. Nej sawv daws, caw nej sawv daws nrog wb mus nug kiag os cov phooj ywg. Lawv kuj muaj cov qaib sam rog kawg, cov no yog qaib sam ntag lauj. Twb pib xaum zaum zaum li no na, plaub tug no qaib sam yog. Lawv yim no kuj muaj ib tug maum npua thiab, ib co me nyuam thiab. Cov me nyuam npua zoo nkauj kawg li. Nyob zoo. Es thov nug neb, Tsim nkawd lub tsev puas yog nyob no na? Puas yog tus hu ua Tsim los tus qhov muag tsis tshua pom kev na? Nyob no los? Es nkawd tsis nyob los? Teb los? Tsis paub tias hnub twg nkawd mam los yom? Nag hmo twb rov qab los twb rov qab mus dua thiab. Tuaj nug tus niam ntxawm no tias nkawd rov qab mus teb na. Lub tsev no yog nkawd lub los? Los yog lub no yog neb lub neb muab rau nkawd nyob? Los. Zoo siab mas. Yog ntawd hnub no nkawd puas los ne yom? Qhov mus tas xwb los? Es hnub hmo kuv muab nkawd thaij thaij qhov duab no yom, ces muaj ib tug muam thiab ib tug yawm yij nyob rau Fab Kis teb pab tau ib qho nyiaj me rau nkawd na. Es kuv xav tuaj seb nkawd puas nyob tsev, yog nyob no ces yuav muab qhov nyiaj ntawd rau nkawd tsam kuv yuav mus nram ub thiab ces ho ntau ntau hnub no. Es kuv thiaj tuaj nug seb nkawd puas los no, tab sis nyob nram teb tsis muaj npawb xov tooj li as. Hu laib kawg los? Yog no ces mam hu rau nkawd seb yog nkawd los no ces yuav muab rau nkawd tso tsam ib ntsis ces kuv ho tsis nyob ces ho ntau hnub ntsuag rau nkawd. Wb mam muab wb lub hu los loj. Muaj tus nyuam ab no ntxim hlub, tseem hnav lub tsho Hmoob li no. Me me tseem hnav lub tsho Hmoob ntxim hlub tiag tiag. Neb yog Hmoob dab tsi, Hmoob Muas los? Hmoob Vaj. Es nkawd tus niam tij thiab tij laug nyob qhov twg thiab? Nkawd tus niam tij nyob pem los? Tsis paub dua. Pom kev puab thaum me me los? Ua ntej tsis pom kev yog ua cas thiaj ua ntawd? Cas paub, thaum ntawd yus los yus tseem me thiab ces yus yog tus hlob nws yog tus me ces yus tsis paub tseem lub tej no thiab ces niam tais lawv tias nws cia qi muag ces xav tias ntshe nyob tsis zoo qi ces qi qi ces niam ntawd ntshe plaub tsib hnub xya yim hnub tej puas mam ua rau saib ces dawb paug a. Ces cia zoo li los a. Yuav. Twb tsib tug me nyuam. Yog li ntawd ces yog xws mus tias yuav coj mus tev tej los tsis laib yom, vim rau qhov tias lub qhov muag yog dawb kiag hauv lub ntsej muag tuaj na yom. Ob niag tias tsev no ob niag muaj ib niag me nyuam es hnub qaij hlauv ob niag coj mus lawv hais tias kom nws mus kho lawv kho laib no es ob niag twb tsis pais thiab es. Lawv tias kho laib no los yog ntawd ces yog tias muaj qhov kho tau no ces yog tias nws xav maj mus tev kom nws qhov muag pom kev thiab ua no ces kuj muaj cov phooj ywg lawv yuav pab thiab. Pab tab sis mas lawv xav pab, lawv xav pab tab sis mas lawv xav kom pab rau mas nws yuav tsum ua kom nws tau nws lub qhov muag. Ho yog pab los es muab siv ua dog dig no ces lawv kuj tias muab noj tag ces nws rov qab txom nyem ib yam qub yom. Ces lawv xav pab kom, xav pab kom nws pom kev na, yog saib nws puas muaj qhov xam maj mus tev nws lub qhov muag kom nws pom kev na. Nws yeej pom tsis tsawv thiab, nws tej npawb xov tooj me yog ntawd los nws yeej paub thiab. Nws saib xov tooj nws paub hos. Nws tias pom kev li huab thiab, pom li qaim hli. Pom tsawv thiab. Yus xav tias yog tsis pom mas npawb xov tooj nws tsis paub thiab na. Nws ho paub tias tus no yog tus no tus npawb thiab no. Nws pom tsis tsawv thiab, nws pom tseeb thiab na. Ces nws yeej yog puag thaum mos mos liab los lawm yog li ntawd yom. Nws nyuam qhuav txawj zaum txawj ntag ces mob los tas no li thiab ntev heev os. Nag hmo mas hnub hmo mas nws tus poj niam hais tias nws yuav los tsis ntev ces nws tus txiv tsis pom kev no, kuv xav tias ntshe nws twb los laus li no mam li zoo ntawd no ces muaj tus muam muab qhov nyiaj los pab nws nkawd na yom. Hais tias yog tias nyuam qhuav yog ua li ntawd tsis tau ntev no ces kom muab tshuaj Hmoob nkawd xav tias rau rau lub qhov muag tsis muaj qhov yuav txhaum lub qhov muag na yom. Ces kom muab ib qho cov niag kuab nplai dib ntawd na coj los tsoo tsoo tsoo, muab coj los tsoo tsoo ces muab cov kua mis me nyuam noj noj no na yom, tso qhov kua mis coj los xyaw rau ces muab teev rau ces ib hnub no teev ob zaug peb zaug xwb ces ua rau nws lub qhov muag rov qab pom kev no na. Tab sis mas yog ntau xyoo li no lawm no mas tej zaum yuav rau ntawm xyoo puas ntxiv tab sis mas kawg mus phais xwb mus tev yam lawv hais na yom. Muab lawm txheej niag ua huab ntawm ib qho seb puas pom xwb lauj. Lawv yeej tias kom ob niag mus kho no tab ob niag thiaj tias tsis muaj nyiaj kiag no ces ob niag cia thab mus kiag. Nej los nyob teb chaws no ne, nej kuj los nrhiav laib liaj thiab los nej ua teb xwb na? Los xyoo no nej ua teb qhov twg? Tau kiab thiab tom no los? Tim Loob Xais los? Zoo ua ib xyoos ces lawv tsis sib haum ntawd yom? Kav liam mas qhov twg los tsuav mus los xab duaj xwb ces mus qhov twg los yeej zoo ib yam. Tab sis nplej kuj tseem zoo thiab os. Li ntawd mas zoo siab, zoo siab, cia mam hu seb nkawd puas los li cas. Yog nkawd los no ces mam rov qab tuaj tom nej no dua. Peb pais xauj lawv tsev tiag yog. Nej tus mos npua no me nyuam zoo nkauj kawg yom. Ces tau tuaj thov yuav ob tug nyuam npua mus tu. Lub tsev no yog tus txiv ntxawm nag hmo kuv yeem duab ntawd rau nej saib na, lub na. Tej khaub ncaws khuam pawg lug no. Muaj ib qho taws zoo li no thiab xwb. Ua cas lawv ho muaj taws tsawg luaj, kuv muaj taws ntau dhau thiab. Kuv tias cas lawv muaj taws tsawg luaj. Lub tsev ces zoo li no, ho tus npua no ces yog tus muam thiab tus yawm yij li. Ces nkawd los nyob no ces tus muam thiab tus yawm yij thiaj li pam lub tsev no rau nkawd nyob na yom. Nkawd tsis muaj tsev ces lawv thiaj pam lub tsev no nyob. Tsob no yog cev tab sis mas txiv cev no tab sis ntshe yog cov txua xwb. Ua ib thooj ib thooj li. Lab phob laus. Lawv tsis nyob ces wb lam tuaj ncig ncig sab nraum no xwb tsis pom sab hauv na. Tsis pom sab hauv ces ua tsaug rau nej sawv daws cov phooj ywg kuv lam yeeb qhov me no. Cov no yog qaib sam na, qaib sam ib tug no yog 300,000 kib no na. Cov qaib sam no ib tug 300,000 kib, leej twg yuav ces, leej twg txog Looj Ceeb no xav noj qaib sam ces tuaj pab yuav na. Qaib sam qab dua. Yog qab qab os cov qaib sam na, thiab nws rog rog, cov nqaij phom phom no tsis qaib, tsis tawv na cov nqaij na. Leej twg muaj siab tiag ces los yuav qaib sam coj mus noj na. Ces wb rov qab tawm los li no lawm ces wb rov qab mus tsev lawm, cia seb tsis hu xov tooj seb lawv puas los na. Yog lawv los no ces tag kis wb mam rov qab tuaj dua. Es ua tsaug ntau lub sij hawm nej caum caum wb tuaj puag tom Nab Muas tom no cov phooj ywg. Es peb sib ntsib dua, vam thiab cia siab tias nej yuav los caum caum Nkauj Hmoob Looj Ceeb no na. Nkauj Hmoob Looj Ceeb muaj ib tshooj YouTube hu tias Nkauj Hmoob Looj Ceeb no na yom. Pab mus caum nws thiab los yog nej yeej caum caum los haj yam zoo siab os. Ua tsaug ntau na. Sib ntsib dua, peb tsev.